Hæ, ég heiti Margrét. Og ég heiti Guðrún. Og við erum aðgengisátak ÖBI. Ég vaknaði daginn og gat ekki hreyft mig og hef síðan þá þurfti að notast í hjólastól. Það er skrítið að fara frá því að vera gangandi í það að vera á hjólum og mæta hindrunum alls staðar sem ég fer. Í rauninni segja sumir að það sé hálft starf að vera í hjólastól. Við Guðrún ákvaðum því að fara á hina ýmsu opinberu staði og athuga hvernig aðgengi er háttað. Komdu með okkur í ferðalag um borgina. Sérmerkt bílastæði fyrir fólk með hreyfihamlanir eru í flestum tilfellum forsenda þess að það geti nýtt sér þá þjónustu og afþreyingu sem er í boði. PM-merkt bílastæði eru ekki til þess að leggja vinnuvélum, tækjabúnaði, kerrum eða þess áttar. Þetta eru stæði sem eru þeir sem þurfa að halda mjög nauðsynleg til að geta lifa daglegu lífi eins og allir aðrir. Mikilvægt er að bílastæðin séu nógu rúm svo hjólastólanotendur geti öruggt athafnað sig innan svæðisins. Þess vegna þarf stæðið og athafnasvæðið að vera samtals að minnsta kosti 3,8 metrar á breidd. Eða 2,80 með metis athafnasvæði til hliðar. Þetta er dæmi mjög óaðgengilegt og þröngt bílastæði til enga fötluðum. Stæðin eru nefnilega ekki svona breið til þess að koma fleiri bílum í það. Þar með er hægt að gera ráð fyrir því að þessi nóg pláss fyrir einstaklinga sem notastu önnur hjálpatæki, svo sem göngugrindur, hvítastafinn og fleira. Stæðið verður að vera í sömu hæð og gönguleið eða með greiðri og örugri leið upp á gangstéttina. Mesti halli stæðis má vera 2,5%. Ef hann fyrir yfir það getur það reynst notendum erfitt og í versta falli stór hættulegt. Það er afar mikilvægt að stæðin séu vel merkt, þar með talið gulmerkt athafnasvæði. Hér er þetta glæsilega P-merki, en hvergi er að finna bílastæði? Þessi stæði eru til dæmis ekki merkt með skiltum. Ímyndið ykkur þessar aðstæður eða væri snjór og klaki sem þekja stæðin. Breyttar aðstæður valda því að engin leið er fyrir vegfarendur að sjá hvort þarna sé PMR stæði að ræða. Stæðin ættu ekki að vera lengra en 25 metra frá inngangi til þess að notandinn geti nýtt sér og notið þeirra afþreyingar og aðstöðu sem hann vill sækja. Hvort sem þú veikist, slasast eða fæðist fatlaður átt að eiga jafnar rétt á aðgengi eins og aðrir að samfélaginu öllu. Kynni ykkur leiðbeiningar byggingarreglugerðarinnar. Við viljum aðgengi fyrir alla.